aja dipegang-pegang. Oh maksudnya yang kan? Nah ini loh. Ini kan mungkin sampean sering batuk kue. Mungkin nganu nggih. Kan Atos didine nggih jan kerasa banget nahan mrene. Kelas pinter putrane jenengan? Kelas SMP pun kelas 3. Sik baca. Nggih. Nomor kali kelas kawan. Nomor 3 TK. Putih anak. Kenapa Mbak rezeki Mas diatur ampun ngerti. Anak yang tenang rezeki. Asal dicari. Nggih. Nang wae nang omah wae ya. Tunggal. Mungkin niku watuk niku jan terasa banget aring nahan ngeten. Boten pun tak tes ngeten ta, anu ngeten sehat normal sedanten. Ya syukur. Asam urat, gula darah.
Nah, tapi mau dulu pun sari kan. Nggih pun. Aku cok hotel kalau nak tidur masih kula kan nekane margane jenenge cengkir nih kok nambah. Cengkir nggih. Ora nunjuk benjolan penyara. Saya penyakit kan sakit di mana tadi Nggih, mboten. Dengan putrane pinten ta, Mbak? Setunggal. Saya nak sobat sik Nggih. ninggal niku. Niku sak lebare anu nek kula ta. Sak sobat terus sinten niku namanya juga pemberiku. Parah. Perut ngeten ilang ngeten. Mana sok sering sakit kan? Nggih. Ya apa kok main ya? Ya apa diberikan nama. Ini guys, sakitnya dulu buntir ini. Nggih. Kan iki. Nah, sering dari berpisah nih mbak. Nggih. Itu sih buat kepala pusing. Buaya tapi yang terus awan tidak awan goreng kupon tidak ya. Nggih, buaya. Buaya lah sembarang pisang. Yo nek wong nang kampung kan kampung bu lah saya udang biar udang Nggih, udang itu tak.
sukses turun iklan. Amin. Mbak yo. Amin. Wah,